Morena o tseba mathata a rona. Ho senga letsatsi lena mothemo tle pele ke a kae kapa kae ka lenaneo lena. O tla mphumana ho marangrang a matle, marangrang a ratehang a lesedi FM. Ke se ke le teng ke na le wena. Empa ke kopa metsotsong ene le shome ka morao hora ya borobonga. Ke kope ntate Moruti Maine. Ke mo kope ntate Lefu Maine hona jwale. Haka rapelle le lapa le lanka ngwana. Haka kene rapelle motho ya lang ka mosebetsi. Rapelle motho yo mohlomong hosane kapa bekeng e tlang hara beke a tla ba le ka pelo komiti ya taho mo ka nnang ha etsala hore taba di seke tsa tsamaya hantle. Re ke fe Moruti Maine sebaka aka kene le lapa ka le lapa kene motse ka motse mofukeng e motle Moramaine. Ntate Motau. Ke a leboha ntate ha o so le teng moruti wa ka. Sebaka ke sa hao mofukeng. Ntate Motau mohole momamedi wa sebeletso ya lesedi. Ntate Motau more re ke re rapelle o sengone ha re qala lenaneo la magulo. Mofukeng. Re ke re phetle di khartene tsa lehodimo. Ai. Me re kope sefahleho sa modimo. Hallelujah. Ore Amen. Hallelujah. Yo. Hallelujah. me re tlo rapela le momamedi o seng hona ha ke tsebe hore o Lesotho kapa o Botswana kapa o kwana South Africa kapa o dinaheng tse mose hodimo kwana. Amen. Thapelo ena le matla. Maine. Ena le matla o sebetseng ha yo. Hallelujah. Ntate Motau o hopola lentswe la Modimo le itse moo ba babedi ba dumellanang. Taba eo e etso jwale re babedi ka studio le wena. Re tlo dumellana. Hallelujah. Re tlo tshwarana ka matsoho. Hallelujah. Re ba pelo e le nngwe. Hallelujah. Ntate Motau o bontsha ha re selfish ha re rapelle rona kajeno. Maine. Re rapella momamedi wa tshebeletso ya lesedi. O bontsha hore ha re a sheba rona. Amen. Empa re shebile momamedi ya Allah. Amen. Shebile dikhapa tse keleketlang o na le mme ya rena ha ka fumana ngwana. Moruti Maine ntate Motau modimo ha ka thibolla. Yes. Pepi ya batho jwale re tlo rapella. Ya re ntate Motau ho mme mosebetsi ha o ya. Moruti wa ka. Ke lekile o sheba sediba empa didiba di tjhele. Ha ka fumana mosebetsi bana ba ka ba phela. Ka fumana mosebetsi ka phela. Ka fumana mosebetsi lapa le sona phela. Ntate Motau ke kopa re ke re dumele dintho tse thata. Ya hle. Wa tseba hona le mohlang Jakobo a kileng a bale ya habo. Ya re ha le pala marame ya ba o samela lishwe. Kakata monna. Ntate Motau ke re ka keno lena re ke re samele ntho tse thata. Amen. Ona le diaparo tse neng a di jere tsa hae a nkile le qala di kentse le qaleng ha di samela. Mpa bosuma re ke samela ntho e thata. Amen. Ke samela ntho e hlokisa moroko. Ke samela ntho e kukunela. Re tlo rapela le wena momamedi hona jwale. Ona le a tla lekgotleng la dikgalemelo. Amen. Re tlo rapela le yena. Ona le a sayang ka ba ile. Empa hona le diketselletso. Ka jeno lena re tlo rapela hore
le sona modimo le ile la dula hodima Daniele ha motlhelwa ditaumolomo a kentswe le meneng hore modimo a o lwanele a o hlolele ntate motho re tlo rapela hona jwale mme re ha re tlo rapela tsena tsohle di mpolella hore le ha mobu le hantle empa hona le bothata. Amen. Ho nyopa ho teng bukenya kanyese ya rapela bone mo mabedi khaolo nya le shume le na lo motsole mong bebele se bua mantswe ya natemane ya mashume ya mararo ire haile sarai ine le nyopa asena bana ntate motao ke khaolo nya le shume le na le motsole mong. Amen, amen, amen. Allah ho chapter 12 hana bana chapter 13 unza sena bana. Hallelujah. 14 unza sena bana 15 unza sena bana le shumele metswe seletse unza sena bana. Amen. le shumele metswe supile unza sena bana. Ai. le shumele metswe robedi unza sena bana. Ai. le shumele metswe robedi bana ba ntse ba lesi ntate motao mashume a mabedi bana ba ntse ba sa bonahale. ntate motao ha e fitla kgaolong ya mashume a mabedi a nang le motsole mong ha o no ka wa e bala re qepela 22 ke a rapela Moruti wa ka. bebele re Jehova a etela Sara ka moo a neng a boletse ka teng mme Jehova a etsetsa Sara ka moo a neng a mmaletse ka teng ya ba Sara o e mola a tswalla Abrahama moo rabu Oh yes. ke kopa ho dumela modimo re o etela momamedi hona jwale ha ke tsebe hore na o Central Jabafu ha ke tsebe hore na o kae o KZN o Bergville kapo Winterton ha ke tsebe hore na o dimo Cape Town ha ke tsebe na o kae ntate motao kapo hona mona Ludlore start ha ke tsebe na o kae kapo Mahikeng kapo Ditsobotla ha ke tsebe o kae mohlomong Lesotho pekautiwai o mogotlo o le ribe ha ke tsebe ke le re bua lena ke kopa o tshwara sealemoya a re kereng ke kgato ya tumelo ke kopa o se tshware mme o bone ntho ye o ikopanye le rapellang e etsahala dintho di etsetswa ba dumela ntate ka lebitso la Morena Jesu ngwana hao ke ena o nkile kgato a santsane a tshwere sealemoya modimo wa ka ke a rapela ka lebitso la Morena Jesu hore o utlwe thapelo ya hae yo dinako tse ding ha rapela re bona a bebenya molomo fela ntate ka lebitso la Morena Jesu ke ena momamedi wa tshebeletso ya lesedi ya reng ke hloka ngwana re a rapela hodima bophelo ba hae modimo wa ka thibolla tse thibileng ka lebitso la Morena Jesu ntate ha o to ho etsahala hore lemong se tlang ka nako yena dikgwedi di be di le 3 lesea le llata tlung ntate ke a rapela ke re lemong se tlang ka yona nako ena ha o be le lesea le llang dikgwedi di be di le 3 ke rapela ka lebitso la Morena Jesu Kriste ntate re rapela momamedi wa tshebeletso ya lesedi ya reng ntate ke kopa mosebetsi modimo wa ka o mme dintho di nyupile mabaka a yeme bophelo bo yeme re a rapela modimo hae modimo wa ka mo pulele menyako ya mosebetsi Amen. pulele menyako ya diphunyelletso Amen. se lefika la sitwa ho lehlwa modimo wa ka ke rapela hodima momamedi ya thobaneng le nyewe hona jwale e ka ba le kgotlella dikgalemelo kapa e ka ba le kgotlella dinyewe modimo wa ka yema le yena mme ka o fetisisa modimo wa ka ebe wena ya tlang ho molwanela ntate re a rapela ebile re a dumela hobane lentswe la hao le itse e ka kgona re rapela re tsebe hobane re etseditswe momamedi o fumana ngwana momamedi o fumana mosebetsi momamedi o a hlolelwa re rapela hona jwale ka lebitso le le reng lebitso Yes. Yes.
Ke a leboha Moruti wa ka. Amen. Metsotso e 19 le sekoto wa ntle fela ka mora hora ya borobonga. Mme tsena kaofela di tla etsahala. Go no feletsa ntata o ka tlotla lepato la hae le bile letle ka tsela e makatsang o re thusitse go reka kgomo casket le dinthonyana tse ngatanyana mme ntata o tshwanela ke ntho tse ntle funeral plan e entse dintho di phethahale jwale ntata o sa iphumolela ka khotso selemong se fetileng re lefile 14.7 billion rand bakeng sa di-claim tse nang le tokelo ka ho kgodiseha hore Old Mutual has got you covered. Kgetha cover e tsamaelana le ditlhoko tsa hao ho tloha ka 26 rand ka kgwedi ho ya ka dilemo tsa hao. SMS-a lesedi ho 43181 kapa o bua le moeletsi wa tsa ditjhelete. Old Mutual Life Assurance Company SA Limited ke mofani wa tshebeletso tsa ditjhelete le insurance ya bophelo wa semolao. Ho na le dipehelo. Dinaha tse 10 tse hlwahlwa tsa lefatshe di tla kopana ka lebaleng ho ngangisana hore ke mang bomampudi ba latelang. Bomampudi ba lefatshe ka makgetlo a 5 Australia ba batla mohope ona lekgetlo la botshelela ha ile bomampudi ka makgetlo a 2 India ba dumela hore batshehetsi ba bona ba tshwanelwa ke mohope ona lekgetlo la boraro. West Indies yona e batla ho hapa mohope ona lekgetlo la boraro ha bomampudi ba tshireletsang Engelane ba shebile ho hapa mohope ona ka tatelano. Di-Proteas tsona di batla makgaola kgang na ena ke nako ya bomampudi ba batjha bo hapa ba ditsena tse monate o tloha ka lahlano Phalane fela ka 19 Pudungwana ho S3 le SABC Plus. SABC Sport ke mohasi wa molao wa papadi tsa banna tsa ICC ODI Cricket World Cup India 2023 #the journey of the ultimate goal. For the love of the game. Sena ke ka mo ke bileng khalala ho etsa boholo ba dintho ka nako e nyane eo ke nang le yona ke hloka motlakase ko tlatsele ditse maobane ke reka di-shares se ke ntse se o di horentse se fitileng ke thintile molato wa ka ka voucher Ke a leboha ngwaneso. Ke a leboha hle ke a leboha Jabulane jwale ke le shebile ke na le lona o seng hona. Ke a bona wena Tebo Lekata Letseka dumela ngwana mme William Erantate Moruti Maine tswa rapela jwalo re latele bo a se khobelwa ka re fepina hona o sengona a buele rona re dula le rona morena. Rona
tsebe ho di tlwaela re a sitwa. Re a sitwa. Yes. Haritsebi. Twaela. O tsela tsa hao haritsebi ho di twaela wena Mesia re a sitwa. Motho mo tle nna lena la hao la makhulong a matala. Ke lenaneo le matla haholo, lenaneo le buang le wena Sontaha se seng le se seng, lenaneo le etseditsweng wena la hlophisetswa pelo ya hao le maikutlo a hao. Momamedi ha o entse phoso bophelong o itshwarele. Ha o entse phoso bophelong o itshwarele. Ha ho motho ya sa etseng diphoso. Ha ho motho lefatsheng mona ya sa etseng diphoso. O ske wa ikotla hakana. Itshwarele hle ho tlaloka. Ha ko sheba ho sengona ke bona le motho ya ngongoreileng ha bohloko. Ke bona le motho ya utlwileng bohloko bona ba haesale. O hloleha le o itshwarela. Ke lefatsheng mona re etsa diphoso. Itshwarele. Ke lefatsheng mona re etsa diphoso. Itshwarele. Nthwe ya pe kgolo ke kopang hore o itsebe Modimo o a o kgolwa. Hape Modimo o a o mamela. Ke batla o itsebe ntwena. O ska etsa phoso ya hore Modimo wena ha o mamele. Modimo wa o mamela, mme ebile o a o kgolwa. Kgotso. Ai. Sure. Yo. Ah. Yo. Yes. Ah. Sure. O di mahlo metsotso mashome a mararo ka morao hora ya borobonga. Wa rapela ka matla Moruti lefu Maine thapelo ya fihla ya kena metse le metsaneng ya kena ditoropong le ditorotswaneng ya kena le mapolasing mora Maine ya kena metse meholo ya fihla mosao mawatle mosadi ya lang le monna ya reng hona jwale hlamolekane ha rena ngwana a ikutlwa a le betere ka jeno mme a ba le tshepo ya hore le mosetlang ho tlabe ho lokile. Ke a bona wena wa Thobokwane o dutse le nna ka jeno le wena Pontsho Zwane ke a bona Magete wena Ana ke na le wena Napo Ernest le nano la makhulong a matala Palesa le wena Thabathia o dutse le rona mo le Moruti Maine wena wa Hatsolo ke le Bogile hlem ke a bona ngwane so wena Shambi wena Thabathia hape ke a bona wa hlahela ke mona Angelina ke tsama le wena hle ngwane so ngwana Motsepe le wena ke dutse le wena Lizzy le wena William a go tsama ile rona ka jeno nano
la makgulong a matala wo Mojalefa le wena Lerato Mofokeng bathonga le wena Lefanyana Kgotso ngwaneso. Ke tsama le wena mmogo ka ra nnane o lena la makgulong a matala metsotso e 20 hona jwale le metsotso 2 le ba ho renga ya 10. Hona le taba eo ke kopang hore ke bue ka yona ka jeno. Hona le taba eo ke kopang hore ke tle ke bue ka yona. Mme taba ena ke kopa momamedi o inke o e be pelong ya hao. Ka jeno bophelo ba hao bo tla fetoha. Ka jeno ntho tse o sitisang bophelong di keke tsa hlola di o sitisa. Ka jeno ntho tse etsang hore nako nngwe o iphumane o sena thabo di keke tsa hlola di o kgathatsa. Di keke ke a o bolella ka jeno ke ne ke kopa re tlo mamele molaetsa ono re o tshwaretseng ona lenanong la makgulong a matala molaetsa o matla haholo. Hona le taba ke ena o hole le bophelo ba hao. Momamedi o hole le bophelo ba hao. O hole haholo le bophelo ba hao. Ha o le hole haholo le bophelo ba hao, mathata ba haufi le wena. Mathata ba haufi le wena. Maima aba haufi haholo le wena hobane wena ka bo wena o hole le bophelo ba hao. Hona le mongodi e mong eo ke neng ke bala ditaba tsa hae Peblo. Ha bua ditaba o re matla a nnete ke o tseba le utlwisisa hore wena ka bo wena o ngaka ya bophelo ba hao. Ke wena ka bo wena ya ka iphodisang. Ha hona motho e mong ya ka o fodisang. Wena ka bo wena o ngaka ya bophelo ba hao. Mongodi ena ha qeta hore wena ka bo wena o moetapele bophelong ba hao. O moetapele wa bophelo bona ba hao. Ha qeta mongodi ena hore ha o ka elellwa wa tseba hore wena ka bo wena o mohale wa bophelo ba hao. Kgotso. What? Ngaka ya bophelo ba hao. Ha bua Peblo ore wena motho motle ke wena ngaka ya bophelo ba hao. Ha bua ore wena ka bo wena o moriana wa bophelo ba hao, o setlhare sa bophelo ba hao. Wena ka bo wena o moetapele wa bophelo ba hao. Amen. Empa ha o le hole haholo le bophelo ba hao nnete ena o keke wa bona. Ha o le hole haholo le bophelo ba hao nnete ena ko fang yona ka jeno o keke wa bona. Le khale o keke wa bona.
Momamedi ha ke tsebe ke bua le mang ka jeno. Momamedi ha ke tsebe hore na ka jeno ke bua le mang. Mohlomong ke bua le wena o le hae, mohlomong ke bua le wena o le mosebetsing, mohlomong ka jeno ke bua le wena o ntse o ipatla bophelong ba hao, wena ka bo wena o ngaka ya bophelo ba hao. Ha o ka tseba ntho eo fela, wa elellwa hore bophelong ke wena ngaka ya bophelo ba hao. Ha o ka elellwa bophelong ba hao hore wena ke wena moetapele wa bophelo ba hao, hore wena o mohale wa bophelo bona ba hao, ha o keke wa bona dintho tseo bophelong ba hao, ka nako tsohle o tla bona mathata, o tla bona boima, ka nako tsohle o tla bona dintho tseo sa tlamehang hore ebe o wa di bona. Ha o le hole le bophelo ba hao, o le hole le bona, o le kwana, o sheba le dintho tseo sa tlamehang ho di sheba, tse sa lekaneng le wena, tse ka hodimo ho wena, o a di sheba hobane o hole haholo. O sheba le ntho tse ka hodimo, tse etsang hore o dule o ngongorehile, ha o shebe le dintho tseo lekanang, tseo ka kgonang ho di jara. Ke ka ho qetellong o tla iphumana o so o kene tlhodisanong ya bophelo hobane o sheba dintho tse hole le wena, tse hole, tse sa o lekaneng, tse sa lekaneng, tse o iseng size ya hao. Sheba dintho tse hole, bophelo ba hao bo ba hole le wena. Nka ngwana yeo sekolong ha tlameha hore a shebe dintho tsa sekolo, ha fuwe laptop sekolong a shebe tshwantsho tsa maponapona, o sheba dintho tse hole le bophelo ba hae. Ha tlameha o sheba ntho tse mo tshwanetseng, tse mo lekaneng, sheba ditshwantsho tsa maponapona. Le lefapha la thuto le ile la makala hampe ha banka di-tablet tsa bana, di haba kuke tsa bana, ba ile ba fumana hore bana ba bangata ba shebella ditshwantsho tsa maponapona, ba shebella bo napo bana ba shebella ntho tse hole le bona, ha ba shebe dintho tse ba lekanang. Nako ya ho keteka seo o se tlisetswang ke Spa tafoleng ya hao. Batla Talk of the Table Spa se haufi le wena bakeng sa disolo tse kgethetseng tikolo ya heno fela. Tlatsa basket o sa fete budget ya hao ka disolo tse kang 2 kg Speckle Long Grain Parboiled Rice ka $35.99 e le nngwe, le 2 litre Spa Extra Shelf Life Full Cream ka milk ka $32.99 le le leng. Activate karete ya hao ya Spa Rewards o boloke le ho feta ho fihlela 22 October. Hallelujah. Hana le dipehelo. Spa re tlisa pososelo. Ka 2019 di Springbok di bapetse le dinaha tse ngata tsa lefatshe mme ba hlola ba le Japane. Le ha ba ne ba le hole le hae, FNB ile ya netefatsa hore tshehetso e tswang ho ma-Afrika Borwa e dula e le teng ka ho ba romella melaetsa ya lona ya mahlohonolo. Ka 2023 re a etsa hape. Romela molaetsa wa hao wa takaletso tsa mahlohonolo ho ba tshehetsa nomorong ya WhatsApp ya 061 522 6553. Re tla netefatsa hore di Springbok di fumana melaetsa ena ha di fihla France. FNB, batshehetsi ba motlotlo ba di Springbok. Hona le dipehelo. FNB ke lekala la First Rand Bank Limited. Bana ba fumanang phebo e ntle ba hola ba shahlile, ba phetse hantle ebile ba atleha ka ho felletseng. Phebo e ntle e boetse ya ba sireletsa kgahlanong le diswaetso, mme ba kgona ho lwantsha mafu a kang flu esita le COVID. O fe ngwana dijo tse nang le protein le iron tse kang mahe, lebese, soya, nama le dinawa ho aha mmele le kelello ya hae. Bakeng sa dintlha tse tuma, letsetsa mohala wa WhatsApp wa Grow Great ho 060 073 3333. O fumana ba shebelletse bo napo ntho tseo iseng tsa bona. Bophelo ba bona bo ba hole ha ba tlameha ho sheba ntho tse ba lekanang, tse ba tshwanetseng. Ke napo thiba ka mona ngwana o sa tseba ntho tse tshosang.
Ko jwetsa nnete ya ke bapale ya ke tjho jwalo. Ha o ka sheba dintho tse hole ko re bophelo ba hao ya ba wena o ba hole le bona o ba le mathata. O ba le mathata. Mathata a tla fela ka tsatsi leo leshano le se le sa yeme pakeng tsa hao le bophelo ba hao. Ha o ka tseba fela hore leshano ha o ka le hlola ya ba leshano ha le sa yema pakeng tsa hao le bophelo ba hao o tla hlola ntho tse ngata. O tla fella, o tla ba motho ya felletseng. Empa o ke wa ba motho ya felletseng, ya phelang ka khotso, ya phelang ka khutso, ha leshano le ka ema pakeng tsa hao le bophelo ba hao. Ha! Mamedi o kile wa bona motho ya tsebang ditaba tsa batho haholo hore o tena jwang le wena. Hona le motswalle wa hao ya tsebang eng kapa eng ya batho. Ha o sa batla la o tjhakela. Ha o tseba ntho tse hole le bophelo ba hae. O di tseba hore. Leleme la hae le le sehla ko tseba dintho tsa batho. Leleme la hae le sehla ko tseba dintho tseo kore tse sa mo ameng le mo ama, tse sa mo sebeletseng le mo sebeletsa, empa wa di tseba ko hobane o hole le bophelo ba hae. Aha mona, aha haufi le bophelo ba hae. Tsa mo sheba ngwana o itseng sekolong ha fuwa di Habakuke ya ba o shebana le dinapo ya ba o tsebana le dinapo tsa mo sheba hore na o sebeditse jwang sekolong. Tsa mo sheba hore na o sebeditse jwang sekolong napo ya ileng a sheba dintho tse hole le bophelo ba hae. Tsa mo sheba. Tsa mo sheba ngwana o shebe le motho ya tsebang dintho tse hole le bophelo ba hae. O otla le mmae, o otla le ntatae, o otla le nkgonae, a mo otle, a mo phaqamise fatshe, a mo shape, a mo kitile ka ditebele. Hobane o sheba dintho tse hole le bophelo ba hae, ha shebe dintho tse leng mona. A sengaka ya bophelo ba a kgone o iphekola. O tla iphekola jwang a sa itsebe? O tla iphekola jwang a sa itsebe? A tseba dintho tsa batho ba bang. A tseba dintho tse sa mo ameng le mo ama, tse sa mo thuseng le mo thusa, tse sa mo tsweleng le molemo. Khotso. Ntate Maine kore ke bapale Teboho hanyane, ke molate Teboho kapa ke lata ke Butho ke mmona ke Butho ya reng indumiso e re ke mo fe sebaka Butho a ke ha re indumiso.
ka e kenyeletsa ho My Wills comprehensive cover ya My Way. Yaba ke boloka ho fihla ho 25% ho di-premium tsa kgwedi le kgwedi. O ya bona, lelapa le leholo le ka fumana di-benefits ke ya o jwetsa. Ka di-premium tse tlase hakana, ke dula ke na le tjhelete ka pokothong. Bona ke boleng ba tjhelete e le ka nnete. Yo! Chincha, o fumane boleng. Tjhentjhela ho My Way hona jwale. Yes. O fumane My Wheels comprehensive cover ho tloha ka 28 ranta fela ka letsatsi. Bakeng sa code, kena ho myway.co.za kajeno. My Way ke mofani wa semolao wa insurance e seng ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete. Di-premium di itshetleile leanong la tharollo ya mathata. Ditefello ke tse tlwaelehileng mme ho na le dipehelo. Wena nkosana. As a community outreach ministries, e utlwisetsa Outreach Gospel Festival. Machabeng, Virginia, welcome. Re a le mema tlong le tlo rona sa le rona. Letsatsi ke la di 4 November 2023. Ba utlwisitsa monate Takindong. Le bosogobeng. Yes. Le March. Biki mafabatho le ba bang ba bangata. Mme makeno 350, 400 monyako, VIP 750, ditikete di fumaneha CompuTicket. Iba mo kapa re tla o qotela. Asimo motle ke a leboa ke a o bona ngwaneso re ntate Motaung khale re emetse lenaneo lena khale re emetse letsatsi la Sontaga ngwaneso ngwana mme yeo ke mo ratang ka pelo ya ka kaofela ha le shano le se le tluile pakeng tsa hao mmoho le bophelo ba hao o tla phela hantle. Mongodi ona Peblo ha bua o re se o lokelang o se tseba bophelong ba hao o ngaka ya bophelo ba hao. Wena ka wena o ka ikoka wa qeta le ona o fedisa maqebana a o qetang pelong. Wena ka wena ha o ka tseba ntwe o fela hore o mohale wa bophelo ba hao. Hore bile o moetapele wa bophelo bona ba hao. A re ha o ka tseba dintho tseo o tsebe hore bophelo bona o tla phela ha monate le o lapa o keke wa lapa. Hobane o keke wa blame motho e mong. O keke wa tletleba ka motho e mong. O tla tseba le hore bophelong ba hao ho na le ntho e bitswang tshebediso e nepaetseng ya tjhelete. O tsho jwalo monna. O re ntho e batho ba bangata e ba e lebalang maphelong a bona. Ba lebala hore bona ka bona ke dingaka tse ka ikokang mme ba fola. Ha o fole hona jwale hobane o hole le bophelo ba hao. O na le maqeba hona jwale o hole le bophelo ba hao. O tseba dintho tseo sa tlamehang o di tseba. Tseo hlolang le wena di a o hlola empa wa di tseba. Sa mo botsa monna ya dulang le mosadi ya tsebang sena le sane ya tsebang sena le sane ka jeno o tla le sena ho sane o tla le sane ho ka jeno o tla le hona ka jeno o di mutsi ka jeno o tswa sa thaba ka jeno o tswa le tjena ka jeno khore ha ona ntho a sa tleng le yona. Tsa mmotsa monna hore ho jwang ka lapeng la hae ya dulang le mosadi ya jwalo ya leng hole le bophelo ba hae. Tsa mo botsa mosadi ya dulang le monna ya leng hole le bophelo ba hae. Hole le bophelo ba hae. O tseba le o seba banna ba bang. Tsa mo mmotsa hore hai wa ka monna o ya seba o tla le ditaba o tla le gona ha bui ntho tsa hae hore re ntshetse pele lelapa lena la rona jwang re ntshetse pele bophelo bona ba rona jwang re siele bana ba rona ntho itse mohlang re shwileng ho holo tla le dintho ya ba bona bonyeo ba pele o ya o hole le bophelo ba hae o tseba dintho khore mosadi ya o tineile le hona jwale ebile o nkile shweshwe sa hae o se kentse ka bating o itse ha sa tseba o etsa jwang mosadi ona ha sa tseba mosadi ona o etsa jwang. Ke monna ya tsebang hona o tseba hwana o tseba hona o tseba tsa mo botsa mme ya dulang le ngwana a tsebang a holo ya leng hole le bophelo ba hae
tsa mo botsa mme ya dulang le clever ya ngwana ya tsebang ho feta mmae, ya tsebang ho feta ntatai, ya tsebang ho feta nkgonai. Hey, o mo botse monna ya dulang le mosadi ya jwalo, o mmotse. Ska phela o sa bilang ka dikausa di aneya ka hodima ntlo a sa tseba etseng. O kgathetse ke ditaba ye tswiri e mokene ka tsebeng ka mona, e mokene tswiri e mokene tswiri. Hey, e tseba ditaba tswiri e tseba dintho tsena kaofela tswiri. Ha ona ntho e sa itsebeng. Ao monna wa modimo ke sono. Ntate Maine o tseba mantswe ya Afrikaans hobane le mo o sebetsang o bua Afrikaans. Hona le mantswe ya Afrikaans ya reng ke kopa tshwarelo ka o sebedisa Afrikaans mona tshebeletsong ya Sesotho. Hona le mantswe ya Afrikaans ya reng as jy ver is van jou besigheid, jy's naby jou probleme. Or ha o le hole le kgwebo ya hao ke ona o le haufi le mathata a hao. Ha o le hole le kgwebo ya hao ba tla utswetsa ha ba no fihla ka nako, ba tla ho etsa ntho ba e ratang ka nako e ba e ratang. Jwale khona ha o le haufi le mathata a hao, ha o le hole haholo, o le hole le kgwebo ya hao, batho jwalo ka Afrikaans. Tsa mo botsa le lapeng mone ile o nong ho patwa bekeng tse tharo tse nne tse fitileng. Ha fihla rangwane a fihla e se le yena a tsebang dintho kaofela, dintho tsa ngwaneso, dintho tsa abuti eng ba a bua haholo a sa kenyela ile sente. A bua haholo ye a tinne bana ka tlung a batla le ho emisa hore mofu a ska patwa ka Moqebelo, a ska patwa ka Sontaha, ha o emelwe dibeke a tseba ha o jona we le sa tineha lelapa. Momamedi ha o ka tseba dintho tse hole haholo le bophelo ba hao o re bakela mathata. Tebo ha ke re ba pele wena hle ngwaneso, ha re ba
Oh, bapa le nna wena Jehova e re motsotsong ona ke late moruti wa ka moruti Maine ke a leboa monna Tebo ka ntswele monnate ntswele ha o le otla pelo ha ke mametse ka nako tsohle ke a leboa le kgoloko le letle e re ke kopane le moruti Maine metsotsong le 10 ka mora hora ya le 10 ntate Maine re nka mabenkele metšhini ya re laela khotso mofokeng e motle ngwana chifi ha o re reng ka jeno Maine o keng ha o nkisa kwana hle o etsang atla re o hole chesa lo ba hao chesa ha le bophelo ba hao ntate motao sehlosa rona ka jeno se ka supa hore o phelela bophelo ba hao ke tikoloho kapa ke batho ba bang kakata chesa o hole le bophelo ba hao ntate motao ke utlwile jalo o nyoloha jalo ka teacher hai Maine o so o bua puo ya se-Afrikaans a ke tla reng ore ha o le hole le kgwebo ya hao hlile o haufi le mathata kakata ntate motao ke tsebe ke manye o lenaneo lena le kopana le yena Maine nana o le special man hai naneo lena le ikgetha o hole le bophelo ba hao ai ha o bona re ntse re le ka hodima yes a sore re o jella mona a sore ntate motao makgabane eo motho ena nang le ona re batla etsagale ho rona kakata empa jale re ya bona hore e hlile o hole yes le bophelo ba hae kakata ka jalo lena re nyoloha jalo ka bakwetlisi re kwetlisa hlopha sena sa lesedi eba re a re ke re shebe hore na tsela eo bapalang ka yona na e jwang o dula o le ka botswetseng o hole le position ya ai Maine khutla hanyane yemella mo kekeng wa ba ka motswetseng ka teng ntate motao nano lena le ikgetha ke ya kopa re fitla pheletso momamedi ha re letsetse yes sir a fumane naneo lena hobane ditlogolo le ditlotloana meloko le meloko e tlang ka pele yes sir tshwanetse e utlwe mantswe a reng o hole le bophelo ba hao ntate motao ke nka leeto ke nka lekala wa phaphamisa lelekela seo hanyane le tle re tsebe o atamela jalo nyolo wa ka Pablo yes sir nyolo wa ka yena ha re matla a nnete oh yes sir matla a nnete hallelujah e reng ke kene mo ntate motao ha re matla a nnete ke o tseba le ho utlwisisa oh yes sir hore ngaka ya bophelo ba hao oh modimo ka utlwa setsokotsane senhlotha ai sa o hlotha ya re ha senhlotha mahlota le moya wa ka tsa dula hodima lentswe lena matla kakata ntate motao o ba le matla seo nka ditshepe oh yes sir Pablo ho ba le matla ha se o kwetlisa mesifa le ditshika oh yes sir empa matla a nnete ke o tseba le ho utlwisisa hore wena ehlile oh yeah ngaka ya bophelo ba hao hallelujah ntate motao o latela Pablo matla o bua nnete ha se o ba le kgahlamelo tikolohong eo phelang ho yona se o ba le botumo le maemo ha se o ba le lefura lo lefatshe ha se o ba le talente e ikgethileng pa matla nnete hallelujah ke ho tseba ntate motao bua hle sisa Maine hore o ngaka ya bophelo ba hao ntate motao ke santsane ke hopola ye mongwe wa baokamedi ke bua ka chief executive officer oh yes sir lesasi le lenyare ha ntse a sheba hore ke mang ya tlatla e ba mohlahlami wa hae hallelujah yaba o lekola ka hare company kapa kgwebong ena ya hae hallelujah ya ba hloya banna ba bararo ba ne ba hlile ba hlahelletsa ke re banna ba bararo batho ba bararo amen e ne le mme a le mong le bontate ba babedi hallelujah a ba bisa ro bona ke bona sehlahlo seo le nang le sona ke bona tsela ya le sebetsang ka yona ke bona tsela ya le shebelang dintho hole ka teng ka yona ebile ke tsela le dinyehelo tseo le di etsang kgwebong ena amen
ki ikemiseditse hore selemong se tlang ha se fela e ba ke beha meja fatshe empa ha o ka etsahala mohlomong ka mora lemo tse pedi o etsa bonnete ba hore ke le kwetlisa ka tsela e nepahetseng momamedi tloho tsa mane rona hobane tabere leng ho yona ke ena hole le bophelo ba hao o hole ntate Motau ya ba bitsa ha qeta o bua le bona a faya mong le mong mosebetsi kapa assignment e tshwanang Maine a ba fa pheo tsa mojana nna ke a tloha ke saya mosoma wa hallelujah yeah oh bua amen matla a nnete ke o tseba le ho utlwisisa hore o ngaka ya bophelo ba hao hao Maine ba tsama ba jala boraro ba bona momamedi ke kopa utlwe kakata taba yena ntate Motau re lema ditseko ba hole le bophelo ba rona a re lemetse Maine ntate Motau re le hoba di senga le bakalaoba bophelo ba re sotla re hole yes sir le bophelo ba rona oh nete momamedi wa sebeletso ya lesedi boholo ba nako re le matswa ke ba hole le bophelo ba fitla ba jana kgwedi tse tsheletseng tsa feta ke shebile nako mo e leng teng kakata ntate Motau ka mora kgwedi tse tsheletseng mookamedi ya babisa re tlohong jwale re tlo tla teka hore re sebeditse jwang ha tla monna wa pele a tla tshwere sefate se seholo a fihla a se beha ka pele a teka taba ya hao a beha taba ena ne ke tsa o na tsella ka dinako tse itseng o na etsa jwang ha bathong morena a re ho mookamedi ke sena sefate ke ntse ka molaetseng a re ho lokile ha tla ba boraro ha kena tsa mabutle e ka re hona le ntho e mo imelang bathong a tshwere pitsana ena ya mabolomo kapo difatjana kakata ka fihla mookamedi a re mookamedi ke entse tsohle ya hle ka tsebo eo ke nang le yona ya hle eo ntate a mphileng yona fate sena peo ena e ke ijetseng ke nweseditse dibeke tse 4 o ya ho tsorobedi ha ona le tholehileng la hlaha ya ba ke nka qeto ya hore nkeke ka hlotse ke nosetsa ntho e sa meleng ema hona teng moo Maine ema moo momamedi re tlo ema benkeleng hona jwale ha khutla wa kakata e re rutile hore mmele e phetseng hantle e kgona ho lwantsha mafu le ho fola ka potlako lo hlaba vaccine ho thusa ho hlahlobela TB le diteko ke mahala mme ho tla o sireletsa ha mmoho le baratuwa ba hao haeba o khohlola ntho e sa feleng o na le bohloko ka sefubeng mohatsela kapa ho fufulela bosiu le ba mo tla hlahlobelwang TB mahala bakeng sa dintlha tse toma letsetsa mohala wa naha wa bophelo bo botle ho 0800 029 999 mofukeng wa ka kakata ngwana chief ntate Motau monna ena wa boraro momamedi re tlo fihla mo re yang teng ke kgotswe ntate Motau ke mantswe a hae a o qetela ha tekela mookamedi o reng o re ke elelletse hore peo ena ha e mele ya ba ke etsa qeto ya hore momamedi ke kopa ka puo ya lona ya hona jwale etsa underscore o re ntate Motau nkeke ka nosetsa ntho e sa meleng nkeke ka nosetsa ntho e sa meleng ntate Motau ke a hloleha hona jwale Maine nkeke ka nosetsa oh yes ntho e sa meleng kakata le baditswe ke ntho ntate Motau ne ke kgutlele mookamedi ai man ba yeme mona sethaleng ba le bararo hallelujah o tshwanetse a kgethe e tla ba mohlahlani ho yena a sheba ya keneng
ho yena re ko bolella matla nnete ke o tseba le ho utlwisisa ho tlile ha jwang fate sena se mile ho tlile jwang aya ho bobedi a ho yena lo wena ke bua mantswe ya matla nnete a ka o lokolla hallelujah ho tlile jwang fate sena se mile hallelujah ha peta retele ya ansa dibrele tsa hae tsa mahlo ha dikeledi tsa keleke tla mahlong a ha Maine hle monna ba sheba ya petelletseng a re ke utlwile ha o keke wa nosetsa ntho e sa meleng ke wena ya tlhano ba mohlahlami tulong saka Maine ntate motang ha tata bua le bona re le sela maka hobane nga sorry ke a mo favor kapa ke mo kgethi see ke khotse ke matla nnete ho yena Maine hobane pele ke le fileng e shwele yes ikeke ya mina yena le ntse eto ya ndula nnete lona la etsa matsepelele ya lona yani tate motang wa pele o ile a reka sefate Maine wa bobedi o ile a fetola peo Maine wa boraro wa re ke fetole peo ke dula assignment kakata hloleha ke hloleha ka nnete ska ba ka hloleha ka leshano ha ke phahame ka nnete mansana matla ona le relationship Moruti Maine yena sesang ile khale shwele Moruti Maine tlokwa abua Maine monna ona le mme ona jwale tjena o tsuhile ka maqeba ke le mo reka o imesetsa date motamo likile mosadi wa modimo a fumana di protection order a mo enehela a hula hana fetoha motho kakata o tla mesetsa ntho sa meleng ha jwang ho fihlela neng a ke tsebe ke me ke boale hona jwale ntate motamo ke mokgashane o shapuantsa le jalo Moruti Maine hobane o bua tje Maine monna o tla no setsa o fihlela neng hai tsasameli ntate motamo ke a tseba hore o sena ka jeno ona le more ya empa moya wa ntsuku abua Maine o tla no setsa ntho sa peleng o fihlela neng bua motamo re ke nyolla dintlha tse tharo ke shebile nako bua Maine ke nyolla dintlha tse tharo ya pele ke ena tseba bophelo ba Maine a kofe Maine metsi mo o mo fe metsi mo ke utlwa wa tshisa jwale phapusa ya gaso ituka mollo ka kata mfukeng o ntseba bophelo ba hao o tseba di khahello yes le bofokodi hape le matla hallelujah skaitsa dintho fela hallelujah seba matla date motamo matla le tabatabelo ke ntho tse pedi tse fapaneng Maine bua hle monna matla le tabatabelo wa kgonahala o shebelletse papadi ya bo o bua ka moo se bapadileng sellehe ka teng amen empa wena o keke wa kgona ho raha bo kakata hobane ha ona talente ya ho raha bo tseba dikgaello le bofokodi le matla ona le monna ke kopang re ke re mo nyolle fela ka potlako ntate motamo buka ke ya baahlodi kgaolo ke ya botshelela re sheba temana ya 14 leqephe 219 219 ha ba bebele ya ka le ntate motamo le ya ha mo mamedi di ya tswana 219 monna eno kapa mohlankana nyana eno lebitso la hae ke Gideon ke go yona Moruti Maine ya ba lengelo ila Jehova
letla la dula tlasa sefate sa teberinthe se ofra e leng sa Joase Moabisiere mme Gideone morahae o na pula koro sehatelong hore atle a patele ba Midiane. Hallelujah. Sa sefate sa diperekisi. Hey! Ntate motang se ba tikulo yo lo ngena ne ke totla ho yona. Ntate motang ba ya pele ho pola ditsetse ba bophelo ba hao di khaello le bofokodi. Hey! Hey! Jehovah ona le wena monna wa senatla. Haki ya ho yona Moruti Maine ya ba Jehova o retelehela ho yena are ya ka matla ana a hao o nna molele ba Israele matsohong a ba Midiane. Ha kere ko rumile na. Yo! Aka matla o nang le wona. Yes! Se ke wa pretenda ho ba seo seng so. Ah, Maine! Ha! Ay, man! Ay, man! Gideone are ho yena. Oho monghadi. Ke tla nna molela Israele kang. Bona ntlo ya heso ke e fumanehileng hara matlo a Manase, mme nna ke e monyenyane ho ba ntlo ya ntate. Yes. Ke monyenyane. Ntate motang dina potsedi hare le banyenyane. Yes. Hare ba tlohudiswa. Hare le banyenyane. Hona le nako eo re lekang le ho kgona mo re ka ratswang kotsi. Ah, Maine. Hare le banyenyane. Hallelujah. Re bapalla ka ntle pula ena re tlo tshwara ke sefuba. Ah. Hare le banyenyane. Hallelujah. Ah, Maine, wetsa. Woo! Maine a ko itshware hanyane fela. Okay. Kgolo e atla mona ho lesedi FM bekeng e tlang. Metswalle ya rena e tswang lenaneo la iketsetse zenzele show le o lekisitswang ka motlotlo ke Standard Bank le kgotlile ke iketsetse zenzele show. Mamela re a thella bekeng e tlang ka la bobedi la bone ho re tlo utlwa DJ Delight, Cleo, Lolo, Aviwe, Spicho, Zack le basebetsi mmoho le bona. Eba #walletwise ha o tla tabeng tsa tjhelete ebile hape o se ke wa feta ke tshwantshiso ya iketsetse zenzele show. Maine ha ke tsebe ke reng ho wena ho ya ka mo modimo o fileng ka teng. Ke ka ho lenaneo lena le sa tshwaneng le mananeo a mang, le sa tshwaneng le mananeo a ditshebeletso tse ding. E le lenaneo le special. Naneo le ikgethang ka tsela e makatsang. Utlwa mona mo leng teng hona jwale ho ba ahlodi. Kakata. Ntate Motau. O mamedi ha ho pula hlosena. O hole le bophelo ba hao. O hole le bona. Me anke mantswe yana ntate Motau ha ile hantle ne re tshwanetse re bua le ena Pablo re ngole buka. Yes. Yeo se hlosa yona tla ba o hole le bophelo ba hao. Subtitle ya teng e tla matla nnete. Hey. Ke o tseba le utlwisisa hore ngaka ya bophelo ba hao. Ah, ntate hle. Ntate Motau ntsamang ya le nana o lena hona le taba ya modimo a e buileng a itseng ha eba ona le matla nnete o se ke wa pretend. Oh yeah. Se ke wa ikgakanya. Ah yes.
tla lematso ke o khakanya ke bo ikhakanya ntate mo tao mathela bukeng ya pele ya marena le khepe ke 321 taba ke yona ena momamedi ya hore ha re ya tshwanela bo ikhakanya nako tsene re kena ka ra dikoloto ile go tshwanetse o tsebe bophelo ba hao empa hole le bo o hole ke re re batla ke leka o khahlisa batho re leka o hlahantle ntate motaung empa ho ikhakanya ho kotsi haleluya hobane o hlahantle public kapa tikulohong e kantle empa privately o lemetse o leqeba Moruti Maine tlokwana ha re Maine yo ahari o lemetse aight man ntate motaung re bukeng ya pele ya marena ga o lo ke mashome a mabedi a na le metsommedi ho na le morena e re yang ho yena lebitso la hae la morena enwa ya ntseng dintho tse bohloko haleluya ntate motaung re pele re fa momamedi bitso la hae re ho yona sheba temana ya mashome a mabedi a na le motsorobong e re ke shebe ebile morena wa Israele le Josafate morena wa Juda ba futuhela Ramothe Gileade nke ke ikhakanye ke ejwa lontwing wena wa pare kobo tsao ebile morena wa Israele o ikhakanya aya ntweng ke motaung bona o ikhakantse aya ntweng bathong yes o ne a laetse balaodi ba makoloi ya hae ba 32 a re le hae le e moholo kakata amakoloi ba bona Josafate ba re ruri morena wa Israele ke ye jowe ba kgelohela ho ya molwantsha empa Josafate a meketsa yo Bibele re balaodi ba makoloi ha ba bona ho bane ha se morena wa Israele ba mo khutlela jwale ke temana ya mashome a mararo a na le metso e mene ntate botaba ko e bane jwale monna e mong a fula ka seqha sa hae a sa kgethe a the o hlaba morena wa Israele makopanong a tshireletso ya sefuba sokolla koloi o ntlo sentweng hobane ke hlabilwe bathong Bibele re jwale e mong a fula ka seqha sa hae sa kgethe ati mutsu kapa mutsu wa seka o tlo kopana le yena a hlajwa makopano wa sefuba bua alemalla ntweng ka lebaka la hoba wa ikhakanya ntate motaung ha re ka ba seo modimo a reng re be sona ra ikgotsofalla pele ya Maine re se ke ra kgotsofatsa batho ba bang o kgotsofale rona pele phela ba rona bo tlang ho dula hantle sebe ke ba ya modimo a reng re mo bolelle seng ho ona le bophelo ba hao ho ja ka be na tsibile re matla nnete yo yes ungaka ya bophelo ba hao akabantsha phela ka jeno Temotang ha re ka ra tloela ho impressa batho Maine ra dula bophelong ba rona ra impressa rona pele Moruti Maine o buelang sekgowa tshebele yamma ra kgahlisa rona pele hallelujah wa tseba ka jeno lena re sesa ka hara dikoloto Moruti wa ka ho robe haufi le bophelo ba hao nka taolo ya hle
nka taolo ya leeto la hao. O na le mme ke mo hopolang. Qetela ntate. E ba le moruti wa ka. Ane ya mashome a mabedi a nang le metso e mehlano. E ba se re jale mosadi ya nang le phallo ya madi. Dilemo di se di le leshome le metso e mmedi. Yaneng a utlwile tse bohloko tse ngata. Hallelujah. Ka dingaka tse ngata. Hallelujah. A etile ntho tsohle tsa hae. Empa sa ka thusa. Ke rata temana ya mashome a mabedi a nang le metso e supileng e reng. Ke shebile nako ehlile eme hona moo ntate Motaung shebe. Yang oneso. Mme ke bala yona temana ya 27. Ha nako e eme mona. Yale ha utlwa taba ya Jesu. A kena hara letswele ka morao. Mme a ama kobo ya hae. Hobane o ne a re, le ha nka ama kobo ya hae fela. Yes sir. Ke tlapolo. Mme yana mohlomong. O na tseba mantswe a re matla nnete ke o tseba le ho utlwisisa. Yeah. Hallelujah. Ha ke tseba ha ke na putelo. Oh. Ka baka la boemo bo ke leng ho bona. Taolo ya leeto la bophelo ba. Ha. Ke a tswa ke ntse ke le tjena. Ke a tswa ke tseuwe. Yes. Ke a tswa ke sejuwe. Yes. Ke a tswa ke buwe hampe. Ke a tswa ke toloko ka boemo bo ke nang le bo. Kakata. Ke a tswa mahlantsha mpo. Hallelujah. Mme e ware ntho e ke tsebang ke hore na Jesu Kriste ke karabo. Empa ke nka taolo ya leeto. Ara ke na dula mohlomong bana ba ile ba re yena mama ska batho. Yahle. Mama tlo re tseisa ka batho. Ka re batho ba kampa ba tseha. E le hore ke fumane pholo. O ya ho morena Jesu Kriste. O ama ola ya kobo ya hae ka morao. Aish. Mme Bibele bua mantswe ana re ya ba madi a kgaotsa ho phalla hang. Hallelujah. Mme a ikutlwa mmeleng wa hae hobane bohloko ba hae bo fodile. Ke temana ya mashome a mabedi a nang le metso. So ke yena a taba ile a fola. Ha na le hole le bophelo ba hae. Ka ba sa ka fola. O na le haufi. Ha o na le haufi. O na le haufi haholo. Le bophelo ba hae. Le bophelo ba hae. O na le haufi. Ntate Motaung o sa tlohe bophelong ba hae. O na le haufi le bophelo ba hae. Wa tseba go hlangana na swanelwa. Yahle. Mohlomong letsatsi le ne le tjhesa. Hallelujah. Empa itlhamme ka tjane ka pokako. Bua Maine. E no ho phata bohloko ba hae. Bua Maine. Hore ba ska ba mo bona nako tsene mo nepahetse o tseu. Hallelujah. O tsela punyelletso ya hao. Ntate ka lebitso la morena Jesu. Amen. Modimo wa ka re hlolehile. Hallelujah. Ntate ke tsebe na hore ba ne jwang. Amen. Empa modimo ya sa o tseleng ya sa robaleng. Amen. Ntate hlonolofatsa ntate Motaung. Amen. O mo tlatse ka dipolelo. O mo tlatse modimo ka dihlooho tse tlang ho thusa. Momamedi wa tshebeletso ya lesedi. Amen. Ntate re a leboha re phamisa boholo ba hao. Re kgutlela bophelong ya neng a le hole. O kgutlela hae hona jwale. Ka lebitso la morena Jesu Kriste re a leboha ntate. Amen. Mora Maine modimo a wetse hantle. Modimo a wetse hantle le ditemana tseo re fang tsona. Ke ditemana tse ikgethang ka tsela e mmakatsang. Ke ditemana tse sa tlwaelehang. Tseo reng momamedi ha di bala le mong. A re ka nnete di bua le nna. Lenaneo lena le ikgetha haholo Maine. Mme le wena o ikgetha ka tsela e mmakatsang ka seo modimo o fileng sona. Modimo a wetse hantle le ba lelapa la hao le moraka mo lapeng la le letjha. Modimo a mo hlonolofatse. Amen. Re leboha. Momamedi ke rata o leboha ho menaha. Lenaneo lena o ka ithekela lona. Nomoro ya mohala mo o ka letsetsang teng ke 051 503 3225. Mananeo kaofela a magulong a matala. A reke o be le wona.
ha hona tshebeletso mo o tla fumana ho entswe sehloho sena o hole le bophelo ba hao o kene dinthong tse sa o tshwanelang o kene dinthong tse o hlolang tse o tsikidisang tse etsang hore o ske wa itseba le wena ka bowena tswa nthong tse o sa di tsebeng sutha o hole le bophelo ba hao ngwanaka tloela o shebella o monyane haholo hore o shebelle dintho tsa bo maponapona o ntse o kena sekolo o etsa bo grade 12 o tla kena tsietsing ho ba le ngwana a se papadi ngwanaka ho ba mmeleng a se papadi ngwanaka tloela ho phela bophelo bo hole le wena o hole haholo le bophelo ba hao botsa mmao botsa nkgonao hore ho boima jwang ho hodisa ngwana a se papadi tloela o sheba dintho tse hole le wena ke a leboa re ke fe Moruti sebaka hona jwale a re fe tshebeletso re a leboha